Quay phát được. Hello. Yie, mv guai naaiv. Dorh nyei maah. Hnangv mingh bienh nzunc maah.